International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi tharam Manipur da su pangthoknakre. Amasung drug na kahena sogalaba Manipur asi aikoi punna honaminaduna drug free Manipur ohelasi haina IZ intelligence ningsen warson na haikre. Krumjari ISTB ki pawmiyeng tabire basing taramna oksari hoji fabugi marueba paw sandong na pizari. Drug na kahena sogalaba Manipur asi aikoi punna honaminaduna drug free Manipur ohelasi haina IZ intelligence ningsen warngam na ngasi International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi tharumga mari lenana Narcotics and Affairs of Border NAP Manipur na Narcotics Control Bureau Imphal ga kusab naraga sinma cycle rally amalam thabagi tharum da haikre. Sangange Usekon Airport Road Labor Narcotics Control Bureau Imphal ge Zonal Office tegi IZ Intelligence Ningsen Warngam IPS na lam thaduna fast emar get manak labor Narcotics Control Bureau Imphal dalam thungpam oike NAP NCB Imphal ge personnel sing amadi Harvard School sangangai gi Mahiroi sing asaruk yaduna pangtukeba cycle rally lam thabagi thorum aduda IZ Intelligence Ningsen Warngam IPS SP NAP W Basu SP NCB Imphal Aram Anta OC NAP S Ibom Sana Singh mana saruk yake IZ Intelligence Ningsen Warngam IPS na makha taraduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi tharamasigi mangwinana Drug Free India haiduna sayol anisumna India pumbada awareness campaign kaya chatharaktuna lakle Manipur asi drug na yamna sogalaba lamdam ama oiriba asi kokanaba aikoi punna honamina duna Drug Free Manipur ohelasi haike Drug Free India afaba society ama shamkat che aina adoi khoi Manipur do chu ngasi numit chi NCB ga NAP Narcotic Control Bureau and Narcotic and Affairs of Border ga hina Manipur Police ki unit ama mabani na shillaga hojik bike release cycle rally ama chathaga daure asi the participate tawbi ribsi chatra khoi ni adura khoi ki personal NCB ki amasung NAP ki personal khoi ni ngasi asigumba phaba numit si ki tanja lauraga public pusha appeal tawning rie ekhoi society si shu drug na yam shock rabani society si shu ekhoi awareness cha tharaga asamaina phaba society shamgat ningai drug free India haibsi da drug free Manipur shu oiningai tawse haibsi appeal tawjari SP NAP W Basuna lising wasampan marfu tarek ki December tareta UN General Assembly na decision lauraga lising wasampan marfu nipan ge June kunga taruk thege Maliam de drug free ohenaba International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi tharum pangthuk tuna lakle Manipur su sahi ama chupna NAP NCB pullaga awareness program kaya chathaduna lakle ngasi fabada rehabilitation center humpugamari school kunga tarer central jail ani yauna awareness campaign kaya chathaduna lakle ngasi asi sahi ama subna chatharak patharam asi loisinbaga luinina Mahiro Singh Yahul laga miyam de awareness piba cycle rally asi pangthokpane maram aduna miyam punamak drug tege lapthoklasi drug free Manipur ohenduna yes to life no to drug ohelasi haike International Day Against Drug ki maru oiba numit ni adu ngasi numit sida khoi awareness chai chupa pangthoruk pasigi conclusion noina event noina khoina cycle rally ma NCB Narcotics Control Bureau amasung NAB Narcotics Affairs and Border of Manipur ani je pullaga cycle rally ma sinmani cycle rally ji NCB office tagi Thauraga NAB office ta via airport road forward chatpani sida participancy around 103 participants cyclists nam participate tawi satra kayam ju yaure cycle rally ji through da akoina sama sida akoina appeal tawning asi akoi myam pulamak drug tai lapthoksi yes to life haiji no to drug haiji aro khoi Manipur ji drug free Manipur oinaba honaminasi SP NCB Imphal Aram Antana ngasigi tharam mosi maipa na pangtho na bohona bada DC Imphal West samadi DC Imphal East District anigi police traffic policing na mapungfa na mateng pangbibagi damak thagat pafong dokhi We organized this with the participations of we wanted to thank especially the Harvard schools who have cooperated and in joining this campaign and then plus NAP has also contributed so much and has immensely and then we wanted to thank SP Imphal West and DC Imphal West also who has given us the permissions to conduct this awareness campaign in a very successful manner.
International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking के थरम मणिपुर से पांगथोकना खरे International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking के थरम Department of Social Welfare na सिंधना कोनुंग ममांग लेबा मणिपुर State Film Development Society de पांगथोकरे The evidence is clear. Invest in prevention. Taiba Tim Makada Pangtu Kivatorum Adida Secretary Education S. Narem Pravina Sahi Asigi Pidiba Tim Prevention Hadiba Asi Yana Matautai Prevention da Maru Ebat Taudang Logudava Asi Education Department Tamide Youth Affairs and Sports Department Lopam to A India Education System Masada Semdupugi Matautaba Yamnalay Ozana Takpa Larikta Yauriba Adu Kakta Paraga Faraga Itopa Haidopang Ambana Larik Haiba Oina Loba Masigi Innovative Oina Masagi Innovative Oina Idea Putopugi Mapam later Vasuna Aswebekaya Lakali Mahitam Ningaidigi Maru Oidiba Asi Isana Isabu Masa Kangzaba Isana Isa Kangzaba Ngamba Adubu Afaba Mini Haina Launa Gaduribine Isana Isa Kanglabadi Pataba Lambida Zaloi Asweba Laikragasu Sumtok Saba Ngamgani Haike Mana Makata Araduna Aikoida Polopada Tawangambagi Matik Mayai Loina Suna Yarokpang Polopang Actene Adubo Tawangambagi Matik Mayai Pudopang Ngamdava Asina Asweba Aran Balambida Salhan Nabagi Maram Oheli Punsida Kudung Tigadaba Kaya Mayok Nagani Masigi Manunda Nisa Sisu Amane Masi Aikona Natairam Laga Mang the Satpa Ngamnaba Honapam to a Haike difficulties in a Tambirisi to be a better person, to be a better society. Aduna koina difficulties is the Ningan Abanato. Adu difficulties type of obstacles ki Maraksa, Yori Bahuzi, Nisase D, a quickie truest self, a quickie true self. Say Hosena Sigi Canos, the stays the Pamaga Nami Ba Mau Agi Conpo Wahi. Say you Kangde drug tablet Masam Hixaru the Agi Canodu. That means I true self to Oidren. Other true self Sida Ohendaba Sida I think appear go to D or Loin we should appoint. Kanglei Peoples Against Narcotics and Psychotropic Substances Kanglei Park, Kanglei Panas Amade, Federal Students Organization Kanglei Park Festok Naso, People's Progressive Alliance Manipuri Matianga Luinana, International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking Thorum Pangchokre. Thoramajuda Kanglei Panaske, President E. Ibempis the Claimana, Mayai Kabasinsak Mayuk Tungasi, Pauda Fesok Amadi, Kanglei Panas na Achoba Todang Loduna Lakle, Nosi, Hagulak Divana Housing Osi, Nisagi Ipak the Luptuna, Yamno Kudung Chininga Weba Pibam Amada Lade, Cookies Sinangasi, Maite the Land Taruliba Asisu, Maram Mayam, Lerabasu, Maru Eba Maram Amadi, Popi Taba Sine, Landi, Loikini, Adubuni Sadi Lehogani, Landa, Sibada, Masing Tibangami, Nisa Drakna, Sikibadi Masing Tibangamdre, Maramaduna Ngasi, Nupi Abisingasu, Drakta Madi, Zada Talab Sabigi, Sang, Wankalakliba Asisu, Apavanate, Mama Orakaduribini, Haibasi Kangna, Wakal Tabi Haiki. Tribal Nipisi, maintain Nipisi, drug season of the Yamaka was exactly the Moikun Sise, Awabaka Tangimase, Maruina, Nupisi, Talap, Wazada, Sinazim, Mam, Sinabase, Sinabiano Haini, Labak Miam, Punama Hodaga, Gamin, Maka, the Porski, Maka, the Punamaga, Masipor, Mutapas, quite Yana, Masita, Pakakadami, Kukilana, still Loikragani, Matam Karimat and the Soil and Loikrani, Adubu, Akoi, Darky Wada City, Loibada, Loibak. Kamanidana, a quay, Punsi, Picam Dagrani, Maramadana Masi, a coin of pass by Ruti, a coin of drugs in Mutapa, Megabin Jackson Mutapa, which a quay Tony, drug the sea were missing the Aquanamasing Tibangam de, Warda sea were missing the Aquana, Massing line Tibangami, Adrang, sea Punsi, the Aquay, Alaman, Satik Punama, Loina Manipuri, Mibon Kutimana Hauraga, Megabasing Jackson Mutana. International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025 Kamari Lenana Democratic Students Alliance of Manipur de Samne Sinduna Manipura Mayok Nariba Drugki issue sing ase Lengaktana Tamu Singna Taudang Laurabatada Thingmang Amgani Haiba Mosenda State Level Open Debating Competition Porong Pataleva Modern College Tapang Chokre Debating Competition Aduda Political Analyst Lehautabam Sarasandrana Speaker Oena Saruk Yaki
ngasi gi debating competition aduda treasury bench ta mahiroi tara humdoi amadi opposition bench ta tara humdoi punna mahiroi kun ga tarung saruk yaki desam headquarters ke anti drug abuse campaign ge secretary khanganbam pilot na ngasi iramda masida thengnere bu khudong thiningai orba singnaba singi marakta mayai ka bu nisana naha singbu paktak nana manghalakpa asi khwaidigi luba singnaba ama oire asiguma phibam asina leibag asigi tungge laibakti tambang ngamdaba phibam amada leire haina mahiroi lup asina lawi Laikai amada kun amada mayai kabani sat saba mi kaya laibage hainarambadagi haujikti laikai amada kun amada mayai kabani sat sadaba mi kaya laibage haina thidokpana hena laire haiki sinjariba debate commission asigi maramdi loilam sandogum sandorliba drug ki issue sing asi kamdongna अखोगी मियामदा यहोनगदगे करमना खंगनगदगे हाइबा अदुगी वखलोंदा मियामदा खंगननबगी दमकते अवेयरनेस प्रोग्राम अवेयरनेस की ओइबा मवोंग अमदा खोना सिंजा खंजराकांदा डिबेट कमिशन अमा ओइना सिंजाबनी मियामना ड्रग की इशूसिंग खंगना लेरिबा ड्रग की इशूसिंग असि मियाम पुमनमकना ज्ञान वखन तामिनारकांदा वखन खंथामिनारकांदा थेंगनारिबा ड्रग की इशूसिंग असि करिनो हाइबजे खंगमिनारकांदा नहासिंगदा खल्लिबा वखलोन अमदि नहासिंगना खल्लिबा ड्रग की वखलों मुथत पंगमगनी खनबगी दमकता माइरोय लुप असिना सिंजबन State asida center na mahosagi phibamda hanjil handuna anoba lengak ama semnaba kanna honari haina BJP Manipur Pradesh ke spokesperson su oiriba MLA KS ibom sana phongdokre wafam asing asi MLA Y Kemsan yauna Manipurda anoba lengak ama semnabagi party ki president S Sadaga thambal sanglenda unaruga thorokpa amada pawmu sing da phongdokhibane mahakna makha taraduna BJP ke MLA singi marakta wakhalo manadaba amade masoi taba leiti haina party ke president na center ke losingba singda खंगलुरे मसिगी मखा तारकपो ओइना अनोब लेंगाक अमा सेम्बा याबगी ओइथोकपा करी करी लेबगे हाइबगी मतांगदा पार्टी की प्रेसिडेंट का वाली सानरे अमरमदा पाउमिसिंगना हंगबा वाहंगी पाखुमदा होम मिनिस्टर अमित शाह ना नाकल अनि के मरकता यानदब लेरिबा असि लोइद्रिबा फावबा अनोब लेंगाक अमा सेम्बगी वाफम लेरोय हाइना फोंगदोखिबा अदुगी मतांगददी महाकी ओइबा वाखलोल पिनिंगाइ लेति हाइके अदुब MLA सिंगना पॉपुलर गवर्नमेंट अमा सेमना बकन होनरी सेंटर सु BJP की ओइबा लेंगाक अमा अथुबद सेम्बा हाइबसी मखोगी अपाम्बने हौजिक मणिपुर की ओइरिबा फियम असि यामना लुबा फियम अमदा लेबना वांगांगबा लुई हंदकी मतंग असिदा अचुम्बा खोंथांग अमदा चलहौदुना लेंगाक अमा सेमनबा होना होबा चुमगनी मसिदा लमदम असिदा CSO सिंग स्कॉलर सिंगनसु मतेंग पांगबियु हाइके सेंटर की लीडर सिंगदा हाई कमांड सिंगदा रेस्पेक्टेड सदाना चलगा एप्राइज तौबिरुनबा कोइ म्यामना हाइबगी मतुगिना ऑनरेबल प्रेसिडेंट दिल्ली चलगा नेशनल की प्रेसिडेंट रेस्पेक्टेड नदाजी याउना उनबा याबा लीडर सिंग उनरुरे आरो मोइदा हाइबा वाफम सिंगसे कोइ एप्राइज तौरुरे सेंटर ना क्रिएट तौनबो होनरी म्यामनसु हंदक सीरियसली लखलै थबक सिंगसे उबिरमगनी होजिकसु वारी वताई साबसे सो दिस स्टेट म्याममा लखलै सीरियसली कंड्यूसिव एटमॉस्फेयर में क्रिएट तौनबगी थबक सिंग लखलै कंप्लीट नॉर्मेंसी लाहलगा गवर्नमेंट में सेमनबगी हमकन होनरी मणिपुर की CSO सिंग मणिपुर की प्रजा सिंग अखंग नहीं पुनमनसु सेंट्रल गवर्नमेंट लखलैबा सि येंगकांदा पीबयाबो कोऑपरेशन पीबीबगी दरकार लेगदा इन खंजै सिगा लोइना होजिकसि यामना क्रुशियल ओइबा हंदकी मसांग सिदा राइट स्टेप अम लौदुना सोल्यूशन अम पोर होबु याबा अदु मता जानी अदु कइबे स्टेप तुना सोइरगदी आमु खुदों खिनगाय ओबसु लेबा अदुना पूर्ण मनुष्य सपोर्ट ऑफ यू हैव सिमतंग अपील तौसे President Unaba Adu Saruk Yakiba MLA Y Kemsana PR Lenga Asuna Hauzik Yanadaba Lady Banakal Anige Marakta Ing Tapa Purakna Bakana Honori Nomai Kapsilapa Natragana Pam the Batodok Amatopada PR Lengagna Togan Beni Hibadi Langani Madu Lament to Henba Karagi Tabakne Singamadi Tamgi Mafam Singda Manava Miyang Amada PR Lenga Asuna Tabak Torokani Hibigi Tazabale Haike Kanauma Lament Bamna Nomi Kapsilapa Haisi Hekta Pava Yaba, Kutak Pava Yaba, and Mospia later, but Mam Ubiramni. I do Sagi, Madu PR Sarkana, 2 money, I maki when the hiding there, but Sagi Kareni Nakalani Mak that Samanana Tawum to Yabudo Madu Yazanigi, Luna Nahanda Suma, Kampupida, and I and a fire to my I did Nakalani Makadum. Balance me and got to be right at Khali.
ngasi nomonini asida sukiba akan menong na maram oraga kumbi gi yaima model girls high school kumbi awang high school da hang relief camp isingna thumjin khre yaima model girls high school gi oinadi tumpham chafam ka faw ising thumjin khibana maram oraga phibam chahok dabaga luina ising mayeng khara tahorabsu ana ayekya ama yaropa yabagi phibam leihori amarumda kumbi awang high school gi oinadi lepham chafam kya isingna thumjin drabasu relief camp adugi akoiba mafam sing amadi lampa kya isingna thumjin khibana relief camp ani aduda leiriba IDP singna mari lenaba singna miyeng changbinaba wafam kya phongdorakle Mangkoi na tawlami ba sida lele mi ba punchi marin chidi Manipur ki praja myam na yengo matam da suki matik thamoi sokani haiba wafam che authority ki mai kai dai pungin sinjari kawang phunogi dumba relief camp amada su asumba ising isau gi mayok na basi tatana dum thoi hojik se nong ching koi handaki yamna ngal mamang da hapta si mamang da ta gi ban nong dinane hanjin ising thum che low lying area de laiba yengbi ra khangani yeng mayam punamak masigi Manipur da laibiriba media asigi sinma thung ubiribi chinna khuding mangna sida lairiba igi inme singjina kayam warage je amuktang niyeng jangbiragadi ayamna hana lamdam sida poksaba masa amana nungai jagani hai wafam ado miyam punamak appeal tawjari isingna thumjin badagi awa ana tarba IDP singidama kumbi dagi social activist morangthe mega center na relief camp anige phibam koina chatuna yengsin khibaga luinana khudaki oina angamba selge mateng pangkhre khongsara duga mari lenena social activist morangthe mega center na khanghaudana ising thumjin ba asuna hana digi hauna waduna laklaba IDP sing asi amuke hena awaba pire leiriba asige canal sing asi matiksana semba amade mari lenaba authorities singna athubada yengsinduna awaba kokhanbiu haike ining thau malia from palsa gi ahan ba ningsing thoram pangthokre kanglepa calendars board na sinduna malia from palsa kumsing lising ahum samri kungohum doi subage Manipur press club ta pangthokiba thoram aduda DIPR ge director NG utam kanglepa calendars board ki president Archaya aham visit Sairom Laningtho Sanamahi Temple Board ki senior member Mangangsa Kaisam Ibomsa kanglepa calendars board ki advisors sub oriba astro numerologist Akham Langol, Laningtho Sanamahi Temple Board ki member secretary Sibada Teluang MU ki students welfare Gideon Professor CIC Bohol Akom Lup Kangleipa ki advisor Dr. A Vivekananda Amade Langyai Ventures Private Limited ki administrative director Ice Boni Sanna Singbana Tharama Pusikwana Saruk Yake Nasi Pangtu Liba Tharam Asiga Mari Lenana Kanglepa Calendars Board ke Secretary General Sorai Sam Sanjitna Malia Fam Palsa Asi Tungi Mirolge Wata Padaba Pukai Langai Kaya Thambiramba Ining Thone Mahagna Malemgi Oina Janabi Singh Ama Oina Sahi Amada Zaisat Leiba Asugum Lamdam Asigasu Ining Tawa Sina Sahi Amada Zaisat Kum Sing Puthok Pirame, Hosik Akwigi Oiba Saisat Kumsing Asi, Lising Ahum Sami Kungum de Sure, Malemgi Ate Dasin Nariba, Kumsing Dege, Akwigi, Kumsing Asuna Yam Hiena, Hankre, Asigumba Akwigi, Pukai Langai Sing Asi, Hosiki, Mirol Amaditungi, Mirol da, Kanganaba Pandamda, Taram Asi, Pangtopani Haiki. Puwari ke tangka kayada Manipur ge miyam waba yaba wakre afaspaga saitheng da naha kaya ge punsi longkre nupi kaya wikai kumnaba manghan kre maya kaba nisagi langda thuduna masa mapuriba kaya kaina kre hauzina kuki terrorist sing misam kaya hali masipunamak aikoi amatu oina punsinduna thengnaminaba mathau tare haina nupi samas ki president Thoksam Ramani Leimana All Manipur Women Social Reformation and Development Samas nupi samas linkat kiba sahi yangkai suropagi tharamda haikre Irosema Community Hall the Pangtopa Tharamda Laikhidraba Ima Singi Mapam Haikat Laikat Tamki Nupi Samas ki President Thoksam Ramani Leimana Makatana Nupi Samas Pu Miyamgi Damakta Leptuna Nisagi Mayukta Leiduna Lakle Nisagi Saiteng Lakta Amuk Lanmida Sakti Piba Apaspa Thamlaktuna Lamdama Sige Naha Pa Duna Hatkre Zamjarabi Nupi Kyabasu Lanmina Phongna Nupi Obigi Ikai Kumnaba Kayasu Manghan Bike Lamdamasida Tok Leba Watok Lantok Mayam Asi Mitubna Laklaga Warsun Purakada Banate Masidi Aikoi Amatu Oina Punsinduna Tenagada Bini Haike. Mayam Punama Yan Tabiro, Lidani Aini Haiba to Topiro, a Kang Hai Punama Kadaragata, Manipura Mangi, Russian Hidro, Aduna Hikanama Honasi,
Manipur kalasi lamdam masila lairiba isa isu maira paibi puraba lairiba puraba isa isu puraba siya kanda minaraga Manipur kaidaruga kanjena tada biro siniaba ima laibak sibo khoi da kadradi malai ima sibo khoi da kadradi kana lakna kanoi no ba thawai sina thara siwa ai ngamme kai ne mayam timba yaw ne lai thora pa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking के थरोंगा मरी लेना Indian Red Cross Society Manipur ना National People's Youth Front का कुसम मधुना रिम्स ता voluntary blood donation कैंप पांगठोकरे रिम्स इंफाल के Department of Transfusion Medicine दा पांगठोके बा voluntary blood donation program अदुदा NPP Manipur के लुसिंग बसिंग National People's Youth Front के member सिंग अमसुंग Indian Red Cross Society Manipur के मिहु सिंग यावना अटे मिवे क्या ना EPK NPP Manipur के IT and the Frontier Organization के General Secretary लोइटोंजम जयानंदना निशा यावना ड्रग तलाइसुरबसिंग असि कन्नबगिदमक्ता लेंगाक मदि मरि लेनबसिंगना चपचाबा मियंग संगदुना मखोइबो कन्नबगिदमक्ता लौब याबा थौरांगसिंग पाइखटपा मदि लौब याबा थौदांगसिंग लौबगी तंगाइ फदबा लेगनि स्टेट असिदा लेरबा मिपुं खुदिमकना निशा यावना ड्रग्स तलाइसुरबा मियोसिंग असुबु निंगथिना काउंसलिंग पिदुना अचुम लंबिदा लमजिंग बिबगी चपचाबा थौदांग अदु लौमिनसि ईपीबगी थौरमसि निशा अमदि ड्रग्स तगी लापना लेदुना मियबगे पुंसि कन्नबगिदमक्ता अइखोइ खुदिमकना EPC have a pausel adu Sandok Nabagi Damakta voluntary blood donation program gi Tharam Asida Saruk Yabani Haike. Akui Miam Nasu, Tasena, drug abuse in Jamasibo Koina, Mochinusin the young Biba, Aduga Makoi Jongtang, Parkanava, counseling Tobo Copa, Domda, the rehabilitation Git Toriba, Sigi Mamcha, Masigi Policy, Gomena, a kind of a meaning Changomatam Ore, have opened the Tamjaraga, Nasi Sigumba, Madangi, Sigumba Draki, my hotel, when the Michelin Lapumatamda, Jackson Mutake Hargadi, Tasena, Jackson, nervous in Jackson, Draki Lapto and Bakatanatana, Draki, Kogi business Toriba, a Choba, Kogi, from Niving Chair. Masijo General Bokona Yamja Masi Tiduoga, among labor drug and Pagi KSK Yamja, Masi Tiduoga, Justice Piba Masudaka Way, Parga Tado Panatava, Justice Piba Masudaka Way have said, open the Tamjaraga Tensensory. Amaramda National People's Youth Front Manipur के President Nongthambam Bidyaranina International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking के निमित्तसिदा लमदमसिद लेरिबा नहासिंग निसादगे लापथोकना लेरगा तिंजंग काइजिंग दबा मियोय खुनाई अमा सेंगोटपदा थौदांग लौमिनसे हाइके Tamenglong Police Nasu Sinduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking के थरमगा मरी लेना मियामगी खोंगसदमा चतखरे Tamenglong ADM Sunglaimang Kivgan, the Medical Officer Dr. Z. Maza Sunglu, Superintendent of Police Lamiyo Luikam Yauna, Miyuikana Saruk Yake, Hypo Zadonang Park Tigi, Haukiba Kongsat Adu, Dan Baptist TVC Complex Lamtungpam Oike. How's the Pau Gimaltan attend my break Malominasi? Hi friends, Adom na gari thaw hapam matam dadi afaba thaw hamna bone. Adom gi khwaidagi maru riba liver gi damukta di kari section thorang lo bir. Novo Camp Health Care gi original Lipsa 5G na adom gi liver buson badai ngak thol. Liver gi mapangang kangkalan badana tana hakchang pumbagi energy hengalali chaba tumali acidity hantan. Sizinabiyo original Lipsa 5G. Novo Camp Health Care na sajaba original Lipsa 5G ahum lawbada coffee cup ama free da hapchari. Honglakliba punsigi lambi sida araiba chaba yaba makhai sasinari aduna hidak langthak kayama chadaba yarakte sasilliba singduna adomgi liver da kayam sokhalli khangbibra liver nabu soklaba chaning thakningba phawdaba puk nungaitaba khong hamba nungairakaba amadi kuchu kumen senghallakti khuding maksibu ngaktokke hairabadi Jolip 100% natural syrup amadi capsule Jolip 100% natural syrup and capsule Matamgi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu kudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiyo Capidon cup syrup
Admission open. Rich College, Rich Roof Building, Maitram, Imphal, BA 2025-2026. Aikoina pizariba courses singdi English Education, Sociology, Psychology, amadi Political Science ni. Program asibu enroll tauba ahanba student tarada free admission gi khudongchaba pizari. Interested oiba student amadi parents singna makhada pizariba number natraga college ki working hours da lakpiba yagani. 9233287833. Break itungda makhataba pawda PGCIPS team na sinduna awareness campaign on International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi thorongasi Kwakta Bazar Community Hall da pangthokre SP Bisnupur gi miyeng makhada local CSO singa khusam nana pangthokiba thormaduda local CSO singe mihu singa drug abuse and illicit trafficking ase matau karamna thengaduna hantahangani habigi matangda tongan wakhlul kaya phongduknaki Malimgi mafam kaya da pangthok nabugum District Police Thawal nasu say no to drugs yes to life haiba timda pahuzil puba bike rally amagaluinana International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025 ki tharam pangthokre District Police Thawal gi makok thongba officer kaya yauna personal kaya District Social Welfare Thawal gi staff amadi youth kaya na saruk kaya duna chatkhiba bike rally adugi manguinana Deputy Commissioner Thawal hana kamaina lusingduna miyam punna drugs sizinaba leblusi haina punna wasak lomina ki Lilong Haurebi College Getagi, Haurebi College Mamang Digi DC, Tawal Rally Adulam Taki, Lilong Katil Fawasa Luraba Matungda, Tawal Tamna Laktuna, Tawal Digi Amuk Yaripok Traffic Point Fawasa Luraga, Halaktuna, Kongzom Kep Singda Bike Rally Adugi Lamtung Pam Waike, DC Hana Kamaina, Tawal District Miyamna Drug ki lambida khong thangjil lagumsi haksang phananaba nungai yai phana leinanaba lambida salasi haina miyamda appeal tawraduna asigumba awareness piba thorang ama sinbi bagi damakta District Police Thawal busu apian bafongdokhe To mark the International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025, the District Police Thawal and in coordination with the other department, the District Welfare Department, they are organizing this bike rally. Create awareness to the people to go against drug, to undo the menace of this drug abuse. Senior Superintendent of Police Thawal Sivananda Sarvina United Nations General Assembly Resolution na laukiba sahi lising amachama pan marfu tareta laukiba resolution amagi makha dangasi fawasa taragliba International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ase District Police Thawal so district asige naha uriba kayada pawdil pibu ena pangthokpane naha singna ngasi thengnariba drug ki lan asi makhoi khaktana thengnaba yaroi makhoibo mateng pangnabagi damakta police lady haibasi khanghanba oina amadi drug tege aikoi punamak lapthoktuna drug free Manipur ama oihanaba honabada naha singi thodang sawi haibasi khanghanaba pandamda bike rally asi pangthokpani haike The police does enforce the NDPS Act strictly, and there are multiple arrests and seizures. Even this week, Thawal Police has made seizures of WY tablets, which shows the menace that we are facing and our youth is facing. This is just the culmination of the 1 week full of awareness programs that we have had at police station levels. We have had different round of meetings and awareness programs at police station levels throughout the week, and we culminate that awareness week with this bike rally today. And we want to give the message to the youth that you are not alone in this fight against drugs, and we see cooperation from different parts of the society and different people of the society so that we can make Manipur drug free, as well as stop the routes and for trafficking that is being used from cross border. Plastic environment sohon batanatna global warming das mateng pangsili plastic tholok tringai aikoina sizinarambasing amukana sizinabada mangjabal aite haina Environment and Climate Change ki Director Dr. T. Brajakumar na Directorate of Environment and Climate Change na World Environment Day mari lenana sahi asigi theme Ending Plastic Pollution Globally haiba asigi mari lenana pangthopa symposium competition hodopigi thoram da haikre Porongpata leba Directorate of Environment and Climate Change ki auditorium hall da pangthokiba thoram maduda Director Dr. T. Brajakumar na makha taraduna symposium asi college kuringa tari na saruk yari Green Revolution Environment Literary asi educational level degi hauba asi yamna maru wai masidagi wakal tana chakhiba matamda aikoi loina wakal taminaba ngamgani college ta dedicated oina volunteer oina green zone ohenna bo honori environment day asi thabum ama June ama degi Kuntra Mathoi Faba Pangchokle, Handagna Mamang Digi, stakeholder Masing Hiana, Thorakli Haike.
हंदक से कोई मनफ्लॉन्ग वन एनवायरमेंट डे ऑब्जर्वेशन तो अपनी होगा जून की तांग अमदी के होगा जून की तांग कुंफ्रा लाखों कोई दकी तांग कुंफ्रा से कोई पंखों का मनफ्लॉन्ग प्रोग्राम में very fortunate and I am very happy to share the information to all that this time lots of stakeholders are participating in this month-long program. अपनी department से काम करने स्वयं activities तो अंदर किसी भी की है भाई या eventually it means it says that increasing our intensity of this literacy hierarchy, environmental literacy, Mr. Panjava must be toy over that. Lamyanba Irabot Memorial Integrated Trust Manipur na susinduna International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ge thoram pangthokre Janims ke Department of Psychiatry ka kusam aduna sahi asige theme the evidence is clear invest in prevention ke makhada Janims ke conference holda pangthopa thoram aduda Janims ke Psychiatry Department ke Assistant Professor Dr. Nelson Laitongbam amasung Youth of Manipur ge Chairman Sinthangam Balorembam na thoram ge resource person sing oike Lamyanba Irabot Memorial Integrated Trust Manipur ge President Malem Thongamna Lamyanba Irabat Memorial Integrated Trust Manipur na maru oina sahitra ganipan phawgi manung da laibasing nisadagi lapthokna leinaba awareness pibigi thabak Janims ka kusam naraga sangsile maru oina nisa season naraga thadopang ngam lagasu thadopang ngamdriba singbo makhoida treatment ge mating supire masida miyam su mating pibiyo haike Say Kari Mamaki Kusana, Akuna, Yam Assemble, the Tabakor, Karabaka Hosakre, Maduki Makana, Pasul Aboina, Hosigasi, Akuni, HOD, or Nababi, Madame Santibalagi, so Akoi, Tabaki Matamasi, Patabaki Matam, Naxana, Panamara, or Panda, Madame, Akoi Hospital, Asilari, Matamda, Akoi Manipur, Tomato, Function, the Patakana awareness program, Harakanda, Akoi treatment, people, Piduna. Treatment pamjaraga su treatment phangdana laiba youth mayam sta treatment pi harakanda aikoina ngasi thoram asi kudum chawla lawjaraga aikoigi youth mayam ma aikoina mogi da mutam mating pangana ba panajade habagi wakhalol ma su leijai Imphali district ke manungsan laiba thumbi singi lambi asi yamna phatabadigi ngasi takhilgi singtong community hall da khungi authority club amasu mera pabi singi apun mami phamama pangthukuna barep kya lawkhre lambi asi athuba matamda sembi drabadi makhal makha kya gi khongjang sing sangsilagani haike Apoi zik thumbigi wariba lambigi film ji matangda ngasi ken giching tang community hall da miang film mama pangthok sakre alona zik leiba film asi no ta khudingi koi chi film da leibadagi apoi chathok sin tawda nungdang na chingbadadi apoi sangnaraga chatnare maramaduna mari leinaba authority jingna chi hari film asi athu matamda semjam biduna maike songi praja singi awaba si athu matamda pon biu haiduna Mari lainaba singi puning Takel Development Authority pia na miyam gi nu chinjaraga puning chinjari Kadana Sindhana International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking 2025 ke thoram ghari da leiba Human Resource Development Academy ISRD da pangthokre Ngasigi Thoramadu da Kadagi Vice President Ningthozam Dorena, Manipur Ladiba Law Enforcement Agency Singasina Narcotic Drugs and Psychotropic Act 1995 ase Mamingtagi Wena Laibugum, Sapsaba Matau Togdabana, Ngasi Fabada Manipuda Drugka Konana Faba Miui Amata, Matam Sana Conviction Piba Tengadri, Masina Manipuda Drug Lalonba Amadisina Bagi Chang Wankalakune, Masidagi, Kalahunaba Marile Number Department Sing, Laibaki Mapimapa Amadi Miam Puna Puxel Segna, Drugki Mayoka Tabak Dominaba Matam Wede Haike. Drug traffickers singsi maning tamna free una thado kanda drug lalon bagi drug karwa to bagi thabak sida adum free thabsina ba maram bar kanda ngasi Manipur da drug ki yam asoba problem ma koi object si mayok narga koi leibane aduna maram bar kanda masidagi kalahuna bagi damakta praja section khuding mak ade government ge mari laina ba department sing political leaders sing koi jaitong khamdong basing laiba pumna magna Tamoi Shengna, Koi Tabak Tominava, Ducky Mayokta, Duxi, Koi Yarba Makai, Manipur Dagi, Koi Mashi Tinganava, Koi Puna, Honaminava, Koi Puna Mashida Todang Lominavagi, Tangai Padabadu Lay Haiba Pamse, Tamjeri.
ngasi Imphal East ki Lamlai Assembly constituency ki manung sana leidaba Sabung Kok Sabom Lairambi Sanglenda District Legal Services Authority DLS Legal Aid Clinic Nongbram Nongma Panba Mipam Loop Sabung Kok Amadi Manipuri State Legal Services Authority Masasag Punna Kusamaduna Nomagi Oba Legal Awareness Program Ama Pangthokre Pangthokiba Thoram Aduda Advocate Yam Raski Sorna Housing Equi Manipura Toliba Thodok Wato Crime Ayamba Sada Humbudradi Sahi Sudana Yum Palibusing Amadi Makogi Imung Manungda Ayamba Oigali Haiki Coordinator Legal Aid Clinic Konthozam Tendian Bana High-Level Legal Aid Clinic asi India gi Wayal Western Lamda Kwaidigi Chawba Supreme Court ki Chief Justice Amadi Supreme Court asigi Judge Amana Chairman to Oiduna Makoigi Tabak Tharam Singh asi Tawi Haiki Maramdi Adumna Mafamasida Karigumba Dungi Munda Kaigumba Narakpa Taragadi Manang Nakpa Akoi Dispensary Hospital Amada Pukaliko Madugi Dispensary Hospital Duna Iri Hidagaduna Adum Pagiba Taragadi Asoba Hospital Salode Paisating Ode Masiga Samanana Leganet Clinic I was say Adum the Logi Oiba Karigumba Yetaba Domestic Violence Act Boiro Adagi Pokso Boiro Tongan problem Sami Samiam Tolokamatamda Direct at the court the Salaga case the Urugi Mahuta Direct at the police the Salaga case the Urugi Mahuta Adugumba like I do Ginaba nearest over the Genet Clinic ride the Labage and a Tiraga Leganet Clinic to the Ihan Hanba Adugi Wapum the Pukalaga Paisa Sangdana Nungsinabadu Kaihandana Amaga Paminaraga Yanaraga Adugumba Logi over parts at Bibam Haidarego Asibo Quina Leganet Clinic away. Manipur Fire Service na Sinduna Mangarak Subo Wainanamit Humnigi Oiba Hospital Amadi Nursing Home Singi Fire and Life Safety Training Program Ama Manipur Fire Service ki Headquarter the Lusin Kre. Tauramadu the Fire Service ki Director L. Navasandra Yauna Atay Official Kiazasarup Yaki. District Nipan Niki Lakwa Hospital Amadi Nursing Home Kungataruki Dr. Nurse Amadi Security Staff Kun Yankaitari na Sarup Yaki. Lushandagi Tauramadu the Fire Fighting Equipment Kaya Utpagaloinana Kamdona Sidin Nagadagi Hibigi Matangda Takpitam Biki. Sat ke basai sat kunga mari da Manipur Police na Pripak Proge active cadre ni haina fare haidiba Thaudam Zone Elias Jackson Singh Elias Hemzit Sahini Fugani Toy Lewa Road Ahong Samam Lekai dige Mayoy Asi Party Amadi Masigi Lami Sanglup Fingang Lami ke Hiram Amata Mari Lenadi Haina Lup Asigi Assistant Publicity Secretary L Ningsing Mana Kuyek Pidun Thadro Pacharol Amana Hairi Charolas Namakata Raduna Misa Miyambu Faraga Mara Pisun Bage Haina Bida Laisuraba Manipur Police Amadi IOF Singi Tabak Tharam Digi Miyam Mekup Naham Singna Lainanaba Section Wafam Sutamlakre Amaramda Pambaina Lusingba UNLF Kit Central Committee Member Sinam Pankai LS Somendro Thangwai Bandigi Mayoy Asiu Ngarang Manipur Police na arms smuggler ge Maral Season Duna Far Haidi Basi Manipur Police ke Samjin Sajinba Yumpam Yaudaba Aranba Propagandani Haina Pambaina Lusingba UNLF Kit Department of Publicity and Education ge Director Taraidongba Toksomna Thadro Pacherol Amana Haidi Serolasin Makata Raduna CCM Pankai gi Bankaidagi Fagali Hariba Small Arms Sing Aduda Yoriba Smith and a Western 9mm pistol Smith and a Western 9mm pistol Sikh Sower 9mm pistol Glock 19 pistol Hariba Kulai Sing Asi UNLF Government of India Amadi Government of Manipura Kuyak Pinaduna Janariba Peace Agreement Asi Ground Rule Game Matung in Agreement Adugi Makada Nakal Anina Punsin Semba Peace Monitoring Committee na Ayaba Pirab Matungda Party na CCM ge Personal Security Officer Singda Issue to Kulai Sing Hari Amaramda Namit Adumaktada Manipur Police na Fare Hariba Kontozong Opendro LS Ibumsa Tokpam Tomsa Amade Katel Lakpam Sarasandra Makoidigi Pagale Hariba Kosi Kulai Sing Adu Lup Asigi Hiram Amatada Mari Lena De Makoi Party gi member Nati Haidi Generalson Makata Reduna Lilong Hangam Tabi area digi Fare Hariba MD Islam Khan LS Atapa Hayal Labu Mayalaka Digamiyo Asisu Kubnam Lupka Mari Lena De Tawangasi Lup Asibu Lebak Miyam na Lana Uhanaba Honaba Amasung Party gi Mingsa Sogonaba Honaba Asi GOI Amasung GOM na Kudak Telep Kudabani Haina Jarulas Namaka Tarakle Kaifataba Land Women Multipurpose Cooperative Society ge Makadaliba Sakti ge Mangal BLF KB Kumuta Amasung Liza BLF Tarikul Anina Back to School Campaign Pangthokre Thoram Aduda Punna Members Amatarana Saruk Yaki
Hauzi loisalakpada maruoiba pau amuka hana. International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking gi thoram Manipur su pangthoknakre. Amasung drug na kahena sogalaba Manipur asi akoi punna honaminaduna drug free Manipur ohelasi haina IG intelligence lingsing warngam na haikre. Hauji fabgi da Istv ni sanduksari bapa matang aswada tensin jari miyang dabiriba mayam puna mapusu amuka hana kulumjari.